Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Abdillah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan taghfiru bihadz dzunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa talinu bihas su'ub, wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Amma ba'du, hadratal kurama, para alim ulama, para seppo, para guru ngajhi, wabil khusus sohibul hajah, sohibul bait è ka'dinto, sadhâjâna para guru-guru ngajhi, jhughân para kiai sè bhâdhân kaulâ hormatè, sè bhâdhân kaulâ hormatè Bapak Kepala Desa, jhughân para hadirin, para seppo, para jamaah sè èrahmatè sareng Allah. Kaulâ manjeng bhâi ghi. Toju' cangkolang. Anapa? È kiyaèyan. Tad-ustadan kaulâ, tarètan. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormatè, ngèrèng nambâi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ malem samangkèn kaulâ sareng para ajunan ghi' èparèngè sehat, èparèngè barokah omor. Moghâ-moghâ terros ètambâi kasehatan sareng kabarokahan omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng assana kita mojhi dâ' ka Allah kalabân bil lisan, hamdalah areng-sareng, alhamdulillahi rabbil alamin. Tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ hormatè, nèka bânnè mau'idhah hasanah. Mau'idhah hasanah ghellâ' pon lastarè. Kaulâ samangkèn nèka ghun bâ-nambâi, menggarisbawahi ponapa sè èsampayaghi sareng salèrana sè molja Kè Saiful ghellâ'. Para tarètan, malem samangkèn ka'dinto pas malem tangghâl 27 Rejjeb. Malem sè istijabah. Ngèrèng adu'a dâ' ka Allah. Moghâ-moghâ longguna kaulâ sareng para ajunan ka'dinto dhâddhiyâ lantaran dipergikan, èpanyèngghâ panyakèt-panyakèt, bala' musibah, utamana neng wilayah Bondowoso, utama polè neng è Pejatèn ka'dinto. Amin, Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jhughân pan-ponapan sè panjhennengngan èsombhângaghi. Panjhennengngan sè èsombhângaghi, mudah-mudahan nèka dhâddhi lantaran tadfa'ul bala. Sodakona ajunan sadhâjâ ka'dinto dhâddhi lantaran tolak bala sè bhâkal dâteng nèka, moghâ-moghâ ètolak kalabân lantaran sodako kaulâ sareng para ajunan, jhughân sadhâjâ ahli kobhur kaulâ sareng para ajunan, panjhennengngan jhughân sadhâjâ nèka moghâ beccè' pojhina dâ' ka kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, èsapora'a sadhâjâ dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pentingnga kaulâ akompol sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto nèka salèng nga'-maènga'. Dan kaulâ jhughân tako' mè' bâdâ sè kaloppaèn. Kaulâ sareng para ajunan mangkana èpabâdâ parkompolan ka'dinto. Dan kaulâ awal atanya, tarètan, dâ' ka panitia terkait dengan Covid-19, ca'èpon dan kaulâ. Ponapa terros bâdâ, mangkèn ghi' rapat sareng Pak Tenggi. Ternyata alhamdulillah ghi' ka'dinto terros bâdâ. Namong ikhtiar kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Karena manusia ka'dinto ghun ikhtiar, al-insanu bit-takhyir, wallahu bit-takdir. Allah sè nakdirraghi sadhâjâna. È ka'dimma ropana sè Allah nakdirraghi? Kaulâ sareng para ajunan ta' pernah berpikir jhâ' samangkèn nèka bhâkal padam. Èngghi napa bhunten? Molaè ghellâ' nèka, alhamdulillah, ro-moro bâdâ sè katonon, jân. Pon pas padam sadhâjâ. Kan èngghi? Nèka lèbât jhâ' sakèng panjhennengngan ajhâlân kadhibi'ân, kadhibi'ân. Nèka nako'è. Jelas panjhennengngan tako'. Kaulâ sareng para ajunan kadhâng tako' lèbât è tong-pettengnga. Kan èngghi? Padahal ghi' bâdâ orèng nèka. Padahal ghi' bâdâ maroma nèka. Padahal ghi' bâdâ tatangghâ sè ghi' ta' sarèn nèka. Pas bârâmma neng pettengnga è dâlem kobhurân? Padahal è dâlem kobhurân nèka jhâu lebbi petteng. Sè ma' nèng-maonèng bi' antar pola kèng pola ma' can kètab, can kètab. Can kètab ghâruwa nèng kobhurân nèka petteng. Sanèka, mangkana kaulâ sareng para ajunan adu'a, "Ya Allah, patèra'aghi kobhur orèng seppo abdhina, patèra'aghi kobhur ahli kobhur abdhina." Nèka ghunana, tarètan. Panjhennengngan sareng kaulâ ajhâlân nèng pettengnga nèka tako', padahal bânnya' orèng. Coba jhâlân kol 1 malem, kadhibi'ân sanèka, bu-embu', yu-yu, ma'-emma' ghânèka lèbât, tako'. Padahal nèka ghi' nèng è dhunnya. Napa polè paghi' nèng è dâlem kobhur. Moghâ-moghâ kaulâ sareng para ajunan èsalamettaghi dâri sèksa kobhur. Amin, Allahumma amin. Sarat dâ' remma, asolat. Rèng acarèta petteng, ghi. Pas parcajâ. Parcajâ jhâ' Allah nèka sè nakdirraghi. Al-insanu bitakhyir. Manossa nèka sè pèra' ikhtiar. Pon ghellâ' pon èsiapaghi sadhâjâ, tegghu' kaulâ, matè, Pak. Padâ, Pak. Nèka takdir dâri Allah. Mangkana kaulâ sareng para ajunan torè, ikhtiar èngghi bâdâ, tapè jhâ' terlalu takut nèka ka covid-covid ghâruwa. Napa covid napa ta' onèng kaulâ pon. Ghi ghâruwa pon. Anapa polana? Ikhtiar èngghi kodhu bâdâ. Tapè mon taghâr, misalkan panjhennengngan amassa' è dâpor, tako' ècapo' covid ngangghuy masker sacarapat, ngangghuy mantel. Pas orèng-ghuring dâteng sè lakè' panjhennengngan, takerjhât. Apa rè ko? Anapa pola? Berlebihan. Jangan sampai berlebihan. Allah nèka ta' kasokan berlebihan. Innallaha la yuhibbul musrifin. Allah ta' kasokan berlebihan. Dhâggi' nèka kan nga' nèka, padâna bi' nga' nèka. Ompamana samangkèn, bâdâ kabhâr, "Wih, satèya orèng sè ngobu sapè, arèya bhâkal bânnya' malèng sapè." Tè-ngatè, karna ikhtiar, bânnè ghun èghembo' kandhâng nèka. Èkèbâ bi' pè-sapèn ka dâlem kamar èkapolong tèdung. Insyaallah kennèng kettè', Pa'. Ngallè paroko'an nèka, Kang. Aobâ ka kanto, Pa'. Sanèka. Dhâddhi ikhtiar èngghi torè, ikhtiar yang disarankan oleh Pak Tenggi, disarankan oleh kesehatan, pon torè angghuy. Ngangghuy napa ghâruwa pon? Nèka sekedar ikhtiar dâ' ka Allah. Tapè Allah sadhâjâ sè nakdirraghi. Kadhi ponapa? Solat nèka pon tamèng, tarètan. Panjhennengngan ta' osa rèng-sabhârâng solat. Nèng è dâlem solat nèka, nèka pon tamèng. Kamma ropana? Kaulâ sareng para ajunan jarang memperhatikan doa iftiros. Duduk antara dua sujud. Èngghi napa bhunten? Napa nèng dua sujud nèka? "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Allah. Nèka è dâlem solat nèka, kaulâ sareng para ajunan. Mon sanapa kalè? Mon dhuhur pa' kalè, sobbhu du kalè. Nèka. "Rabbighfirli, ya Allah, sapora'aghi abdhina, ya Allah. Warhamni, kasih sayangi abdhina." Lha, mon pon èkasih sayangin Allah. "Warhamni, kasih sayangin abdhina, ya Allah. Warhamni, wajburni, totopaghin aib abdhi dâlem, ya Allah." Mon ta' ètotop bi' Allah. Wah, sobung. Tekka' kaulâ bân serba, ta' ètotop aib. Aduh. Ècobaè. Apa tamlon jibirae. Dhâddhi, "Warhamni wajburni warfa'ni," angkat derajat kaulâ, ya Allah. "Warzuqni," berri'in rejekkè abdhina, ya Allah. "Warzuqni wahdini," berri' hidayah, ya Allah. "Wa'afini," pasèhataghin, ya Allah. Nèka dâlem solat, pon. Pasèhataghin, nèka dâlem solat. Mangkana dhâggi' panjhennengngan, manabi ghi' ta' solat Isya, è compo', paabit nèka. Nèka jhâ' enten. Apa jhâng 2 mennit, ranta bi' pasangan, salebbâr, sempak, kotang, napa pon, ranta kabbhi. 2 mennit, bro. Padahal jhâ' sakèng abhâjâng 5 mennit orèng nèka, 5 mennit, enga' orèng sè abhâjâng sè sanèka, bro. Allahu Akbar. Sè abit, bro, 5 mennit bhâi orèng abhâjâng nèka. Èkalèyaghin lèma', èkalèyaghin 360 kalè sataon, maka orèng abhâjâng nèka nyembhâ dâ' Allah nèng 6 arè. Èrèken 6 arè pèra'. Padahal kaulâ sareng para ajunan odi' sataon nèka 6 arè pèra' aghâbây nyembhâ dâ' Allah. Nèka 6 arè. Nèka, "Rabbighfirli warhamni." Terros sè terakhir, "Wa'afini wa'fu anni." Sapora'aghi abdhina, ya Allah. Nèka, Bu. Dhâddhi ta' osa kobâtèr panjhennengngan sareng ten kaulâ nèka tor ta' osa kobâtèr. Èngghi tettep waspada, tapè solat torè lakonè. Ghân solat nèka pon ètamèng bi' Allah. Bellum polè, "Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam, wa adkhilnal jannata daras salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram." Mangkana parlo kaulâ sareng parajunan ulama-ulama An-Nahdliyin nèka ngajhârin kaulâ sareng parajunan awirid. Nèka jhâ' enten ru-kaburu, polè ya ajâgâ jhâlânan. Ontong mangkèn bâdâ corona, sobung rèng ta' patè jhâlânan, ta' ghi. Assalamualaikum, assalamualaikum. Kadhâng ngonà takbir, "Dhi', dhuliyân." Wah, kaburu. Assalamualaikum, assalamualaikum. Iyâ, èntè' ghâllu. Duh, kakè masangko kapasangaghi nè. Ro kaburu mangkèn. Padahal èdhântè' bi' Allah du'ana. Napa? "Allahumma antas salam." Ya Allah, ajunan sè parèng kasalameddhân. "Wa minkas salam." Dâri ajunan sadhâjâ kasalameddhân. "Wa ilaika ya'udus salam." Dâ' ka ajunan abâli sadhâjâ kasalameddhân. "Fahayyina rabbana bis salam." Paodi'aghin abdhi dhâlem sadhâjâ. Hayyina nèka mon ca'na rèng pondhuk, mutakallim wahdah ma'al ghair. Bânnè ghun abâ' dhibi' sè èdu'aaghin, kaluwarga, mon lakè, binè, ana', poto, bân sadhâjâna. "Fahayyina rabbana bis salam," ya Allah, paodi'aghin dâlem kabâdâ'ân salamet. Ta' kobâtèr. Èngghi napa bhunten? Ta' kobâtèr. Lah, nèka sè parlona Isra Mi'raj kaulâ sareng para ajunan ngènga'è hadiah sè èparèng sareng Rasulullah aropa solat. Èngghi napa bhunten? Èngghi asolat. Wudu lèma kalè saarè, pon èlang nèka corona nè. Can pa' tèngghi ghellâ', capo' aèng, pon kèbâ wudu, bèrès. Èlang, pon. Nèka para tarètan. Bulân Isra Mi'raj nèka adu'a kaulâ sareng para ajunan lèbât solat. Èngghi? Ajamaah, mon pas parkompolan nga' nèka èlarang. Pas mon bâdâ rèng matè dâ' remma. Ella ta' ollè parkompolan dina mayyiddhâ ma' la mandi dhibi'. Ma' la entar kobhurân dhibi', ta' pas dhâddhi din-dhâddin kabbhi. Mangkana kaulâ sareng para ajunan èngghi waspada. Alhamdulillah, Bondowoso masih taraf aman. Mudah-mudahan terros èpaaman sareng Allah. Amin, Allahumma amin. Nèka para tarètan. Dhâddhi, kaulâ sareng para ajunan terros adu'a dâ' ka Allah bân malem lèbât solat bân lèbât. Nah, è dâlem solat, kaulâ sareng para ajunan kodhu parhatèyaghi tentang najis. Lah, najis nèka mangkèn bânnya' sè ta' èbahas. Najis, sampèyan awudu, jhukemmè. Mon pa'-bapa', mon kè'-lakè' lè akemmè, kodhu toju'. Carana sè kanan èkatoju'in, sè kacèr manjheng. Nga' nèka, pas akemmè. Sana akemmè, aderham. Pas iyâ ngoca', "Ma' akodhâ bân, Ka'?" Bânnè akodhâ, ghuru, ma' lè kandhungan kemmè kalowar. Manè sanèka pèrèt pas. Bângkon, nèka hadis, nèka pèrèt. Ghi' jhâ' libur pèrèt nèka kan bâ rosak nèka. Ghi' pèrèt nga' srit. Anapa polana? Bânnya' orèng nèka maso' naraka ghârâ-ghârâ kemmè. Kamma ropana? Solat dhâddhi ta' sah karna ngèbâ najis. Sarat essana solat kodhu soccè dhâri hadas bân soccè dhâri najis. Nèka, kadhâng aruku', polè la. Bamba, bu-ibu. Ta' osa teggher aruku', kadhâng atèngka ka masjid noro'. Adhu, wah, arapa lè? Ta' noro' kalè, Lè'. Arapa? Kellèp la bâk rosak. Nèka, nèka. Dhâddhi, mon bu-ibu dhâddhi napa? Dan kaulâ pernah hidup nèng è kesehatan dhimèn sakejjhâ', 6 taon. Nèka kalau bu-ibu sangkolang nèka. Nèka pong-pong acarèta kesehatan, macara ghellâ' pon èjellassaghi. Kaulâ pon ta' onèng sè acarèta polè. Dhâddhi bu-ibu manabi akemmè, kabânnya'an bu-ibu nèka manabi buang air, nèka longghu ècawi' dhâri budi ka attas. Srat è kowa, srat è kowa. Lah nèka obâ mangkèn. Kodhu dhâri attas ka budi. Nga' nèka carana cawi'. Srit. Srit. Anapa polana? Mon dhâri budi ka adâ', nèka kabânnya'an panyakèt sè bâdâ nèng è anus, è lobâng dubur, nèka maso' ka dâlem kamaluan. Mon pon maso' ka dâlem kamaluan, ghânèka dhâddhi bakteri, ghânèka sè dhâddhi kadhâng kanker serviks. Paham, ghi? Ghi. Lha nèka napa? Nèka bu-ibu. Bapa'-apa' ma' oghâ onèng. Èngghi, kan apa' bapa' alakè orèng abinè orèng binè', bânnè alabinè orèng lakè' kodhu onèng. Lah, nèka soccè dâri hadas bân soccè dâri najis. Paham, ghi? Ghi, pon acarèta solat kaulâ mangkèn, dinah pon. Ghellâ' pon tobuk nèka. Pas sè nomer duwâ', asolat nèka kodhu onèng dâ' kabâttalla bhâjâng. Mangkèn bânnya' orèng ta' onèng kabâttalla bhâjâng. Bâttalla bhâjâng nèka bânnya'. Di antarana abânta. Sakonè' kèng èkangartè bâttal. Iyâ, abhâjâng otabâ kakang abhâjâng nè yampèr. Karna è roma nèka sobung anuna, sobung pabhâjângnga, akhèrra abhâjâng nè yampèr ngangghuy lancak. Allahu Akbar. Dhi', bâdâ bân, Dhi'. Toju' ra ghâllu. Bâttal nèka. Otabâna bâdâ rèng ngapora. Ngapora, Kang. Nèka bâttal. Walaupun coma en. Anapa kaulâ mangoca' sanèka? Bâ ta' mèlè mangkèn, Pak. Kaulâ nèng è compo' nè Maisan. Ghi, nèka orèng adzan, abânta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dâmma, Nè'? Ngarè' ghi? Kampèr ghâllu. Asyhadu an la ilaha illallah. Lah nèka nyata. Mangkèn, nyata. Dhâddhi kaulâ sareng parajunan ta' ollè abânta. Nomer duwâ', ghi, cè' bâk katondhu mon bahas nga' nèka. Nomer duwâ', nèka ta' ollè adhâ'âr sanaossa sakonè'. Sènga' marèna polana bulân Ramadan, biyasana orèng nèka abhuka kadâ' pas asolat. Jhârâng orèng asolat kadâ' pas abhuka. Nèka kabânnya'an abhuka kadâ' asolat, Pak. Abhuka kadâ' bânnya' ès dawet èpacarapat, nèka èpacarapat, nèka akhèrra bârdhâ, Pak, ju'-toju'. Dhu. Ella, ko' la tabu', Lè'. Mayu, Ka', ta' bhâjâng, entè' ghâllu, yâ. Ghi' tabu' ko' cè' bânnè. Akhèrra pon, "Assalatu wassalamu alaik." Ollè abhâjâng? Ollè, kor dhuliyân. Akhèrra, oh, mayu la juwâl abhâjâng, abhâjâng, Allahu Akbar. Ghun maca Fatihah, ma' bâk peddhâs è lèsan nèka. Ternyata bâdâ bighina cabbhina. Ta' kacapa', ta' ko', ta' mor-kemmor ghellâ' langsung èghi'-ghighi' pas èkalodhu'. Lah nèka bâttal. Nèka jhughâ' bâttalla solat. Nomer tello', dorban syadidan. Mokol kalabân santa'. Bhâjâng, Allahu Akbar. Rengngè'. Èpalaon. Pas ngoca' mè' nèlem atè. Dhâr entar ka pokang marèn, pacrapet engko'. Wah, entar kanto. Pas èteka'aghi. Yâ, matè, matè. Nèka ta' osa ngoca', nèka bâttal. Mokol santa' nèka bâttal. Paham? Katèbânan najis. Nèka tako' nèka. Bâkto atahiyat, bâdâ cekcek lèbât. Cet, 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 cet. Pas atamanco'. Atamècèng. Cerapat. Pas teppa' nèng è sarong. Otabâ nèng è ruku. Nèka èseltè' bi' sampèyan. Bâttal nèka. Anapa? Najis jhân taclètat. Tad, kaulâ tanya, Tad. Napa? Kaulâ tamo budun, Tad. Nèka mon kèbâ asojud, tako' teddhâs. Mangkana ongghuwân, Tad, kaulâ abhâjâng, ghun atahiyat, pas cetthessan, Tad. Pas teddhâs, nèka bâttal la bhunten. Nah, nèka kan, bânnya' kan? Nèka permasalahan kènè'. Bâttal la bhunten. Nèka mon dârâna ngalir lebbi dâri pèssè saratosan, ghuru, saratos sè rajâ, ghuru adhâddhi bâttal. Mon ta' aghili, nèka namana najis ma'fuwan anhu. Napa najis ma'fuwan anhu? Najis sè ma'fu. Napa najis sè ma'fu? È bâkto ghânèka ta' najis, kè mon èangghuy abhâjâng polè, nèka pon ta' essa. Nyamana najis ma'fuwan anhu. Paham, ghi? Nèka mon èkatoju' otabâ temmo dhâdhâs. Èpèller èkarkar. Huh, kah nèka. Pas becca. Lah nèka nyamana najis ma'fuwan anhu. Mon èangghuy bhâjâng polè, ta' ollè. Otabâ herpes. Napa ghu kerapah? Ma' temmo kerapah, ta' tao aku entar ka anu, mandhâr temmo kerapah misalkan. Nèka mon becca nèka, nèka nyamana najis ma'fuwan anhu. Ollè èangghuy teppa' ghânèka, kèng mon èangghuy polè, ta' sah, kodhu ghântè. Paham? Pon. Selanjutnya, was-was. Abhâjâng, nga' tengnga'an abhâjâng, ojhân, mangkèn kan mosèm ojhân, jemmoran bânnya' ta' patè kerrèng. Otabâ Yuyu andi' pottra kènè' abhâjâng, pas nangès. Pas èbu, ambuwâ enjâ', yâ. Ambuwâ enjâ'. Wuh, ko' sassa'an ta', duh, dâ' remma. Nèka bhâtal. Saradhâ sampèyan kodhu ambu. Sanèka, mon ambuwâ panja', ambuwâ panja', nèka dhâddhiyâ bhâtal. Paham ènggi? Otabâna alonca' sè santa'. Lonca' sè santa', bhâtal. Empèyan abhâjâng Isya, Allahu Akbar. Mik amonyè. Klodhok-klodhok ca'na masjid. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa," adhu, sapa matè, ro? Nèka bhâtal. Napa polè sambi ngoca', alonca' bhâi bhâtal. Abhâjâng nè, pas moro bâdâ tèkos ajhâlân, otabâ ola' can kèyaè ghellâ', pas alonca' ètekkaghina, nèka dhâddhi bhâtalla solat. Paham? Pon. Nomer berikutnya, nèka aurat tabukka'. Mangkana yu-iyyu mon bisa ngangghuy ruku, ruku sè terrosan. Jhâ' ngangghuy sè potongan. Anapa kobâtèr aruku, locot nèka. Ènggi bân ghuy dâlemman. Mon ta' ghuy dâlemman, bahaya. Mon tabukka' nèka ta' nèng tajâ'. Ghi. Otabâ kang-kakang ngangghuy sarong pon laju. Bâkto aruku' dherè'an, cerapat, masa ètegghu' sanèka? Kan enten. Nèka mon pon tabukka' aurat, nèka bhâtal. Bhâtalla solat. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormatè, torè nèka è dâlem solat kaangghuy sangona patè, dhâbuna kèyaè ghellâ'. Mangkana kaulâ bhâreng ajunan tèmbhâng ko'-tako' ghâllu ka masalah ghâruwa. Panjhennengngan mon sarè nèng è compo'en, nèng è kamarra, patè'èn lampuna, sarèn, Pa'. Kan petteng. Pas kènga'è. È bâbâ tana, ngangghuy tembok, ngangghuy bâta, bâtana dâri tana. È attas ngangghuy ghentèng, è bâbâna ghentèng èberri' osok. Osok ghâruwa dâri kaju, è attas ngangghuy ghentèng, ghentèngnga dâri napa ghânèka? Kobhurân. È bâbâ tana, è sampèng tana, èberri' dhingdhing arè, pas ètotobhân tana. Dhâddhi kaulâ sareng para ajunan mon sarèn ghuru ongghuna pon latihan matè. Paham? Mangkana awudu mon sarèna parkara ècothèk bi' kakang ghi pon toro'aghi. Jhâ' ghânèka ibâdâ. Ta' ghi? Ghi. Nèka para tarètan. Dhâddhi, kaulâ sareng para ajunan awudu sabellunna sarèn, awudu pas maos ca'-bâca'an, ya Allah, maca-maca napa pon, maca kulhu, maca napa sè pabânnya' nèka pon, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid. Panèka pabânnya', nèka sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, è malem samangkèn, kaulâ sareng para ajunan nèka bisa ngalaksana'aghi solat. Solat sè palèng penting jamaah. Mangkèn jamaah ta' ollè ajamaah. Jamaah mon nèng è fikih nèka duwâ' orèng pon jamaah. Mon nèng è kètab, jamaah nèka kodhu tello'. Tello' tabân lebbi nèka jamaah. Mon nèng è dâlem solat, wâ'-duwâ'ân nèka jamaah pon. Kakang ngimamin. Karna è mangkèn nèka malem samangkèn èsoro jamaah, pon eppa' ghânèka bâk lo'-la' misalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Rajina ghi' bâk nyaman maca Fatihah, jhâ' cothèk. Kang. Ambu la mara engko' niyat dâ' bâ'na nèng budi. Ta' essa. Pas iyâ niyat dâ', Allahu Akbar. Dinah ma' pon ngaceritis. Bismillahirrahmanirrahim. Ta' essa. Mon amakmum, rèng lakè' amakmum ka rèng binè' nèka ta' essa. Nèka ta' essa. Anapa polana? Kobâtèr. Tako' ta' dhâddhi bhâjângnga. Mon sobbhu, Allahu Akbar, pas aruku'. Sè lakè' nèng budi, Allahu Akbar. Ma' masè burung, lè', sè abhâjâng ko'. Allah, maju burung abhâjâng. Nèka rosak, Pa'. Nèka para tarètan. Dhâddhi ajamaah. Jamaah nèka sangat penting. Ajamaah. Kodhu sadhâjâna nèka ajamaah. Pon. Mangkèn, è dâlem Kanjeng Nabi nèka Isra Mi'raj, sèra sè morak dhâdhâna Kanjeng Nabi? Malaèkat Jibril. Bânnè. Malaèkat Jibril ghuru dokterra. Malaèkat Jibril ghuru dokterra. Sè nèka sè membelah dada Rasulullah, sè bersè'èn kalabân aèng Zamzam, nèka nyamana malaèkat sèra can ghulâ pan arèna ghuru? Kaloppaèn. Sapa nèka sè sè mèghâ dhâdhâna Kanjeng Nabi nèka nyamana Malaèkat Muzair. Malaèkat Muzair. Nèka Malaèkat Muzair nèka tugassa ajâgâ jhuko' èyaèng. Mangkana jhuko' sè èobu nyamana jhuko' nila. Jhuko' nila ghânèka pas ènyamaè jhuko' moja. Mon andi' pottra panjhennengngan ta' dhuli bisa ngajhi, ghânèka pas mellèyaghi jhuko' mojair, du'aaghi, bâghi ka pa' ghuruna, bâghi ka pottrana. Insyaallah lekkas bisa, Pa', ngajhi. Nèka jhârâng èjellassaghi nèka. Nèka nyamana Malaèkat Muzair. Dhâddhi mon mellè jhuko', jhuko' mojair, ghâbây salameddhân, ghâbây pottrana sè ta' dhuli bisa ngajhi. Nèka nyamana Malaèkat Muzair sè ngèbâ. Paham ghi? Nèka para tarètan. Sè terrossèpon malaèkat Ghustè Kanjeng Nabi nèka dâ' ka Sidratil Muntaha. Nèka ngadhep dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Temmo bi' Nabi Musa. Nabi Musa nèka dâlem kabâdâ'ân asolat. "Marartu bi Musa fahuwa yusolli." "Marartu bi Musa fahuwa yusolli." Katemmo bi' Nabi Musa, Nabi Musa nèka dâlem kabâdâ'ân asolat. Mangkana jhâ' parcajâ, mon ngoca' du'a nèka ta' dâpa' ka rèng matè. Dâpa' panjhennengngan nèka adu'a nèka, dâpa' arebbhâ nèka, dâpa'. Adu'aaghi nèka ghâbây hadiyan ka bapa', sodakona dâ' ka rèng seppo. Dâpa'. Nèka. Anapa polana? Nèka orèng matè nèka ghun pinda alam. Conto nga' nèka. Mangkèn kaulâ bi' sampèyan anapa ma' soro asolat? Napa ollèna? Torè, kaulâ atanya ka sampèyan. Panjhennengngan abhâjâng duha ollè napa? Abhâjâng dhuhur ollè napa sè nyata? Èparèngè anu, Ustaz, èparèngè rejekkè. Wah, cèna, wah, ta' abhâjâng duha, ma' soghiyân bi' abâ'. Kèna bhunten? Abhâjâng kaulâ dhuhur bi' asar, bhâjâng maghrib, ma' ollè tennang. Bânnya' orèng tennang, ta' abhâjâng. Pas napa ghunana? Solat nèka bânnè sèttong kawâjibhân. Solat nèka bânnè sèttong kabhutowan. Solat nèka mènangka sokkor kaulâ sareng para ajunan dâ' ka Allah. Anapa pola? Gratis, Pa'. Gratis. Coba, oksigen nèka. Serghu. Gratis. Mata bisa mella' meddhem. Gratis. Coba mella' malolo sanèka. Sarèn mella' sanèka. Mènta buru rajin biyar ghi. Aduh, arapa rèya, nèka. Solat nèka. Nèka mènangka sokkor ka Allah. Tanang bisa li-ghuliyân, sèra sè maghuli? Allah. Ontong bherri' rowasan nganè? Allah. Sadhâjâ nèka Allah. Sè aparèng Allah. Maodi' maghellâ' abâ' nèka Allah. Mangkana kaulâ sareng para ajunan asokkor dâ' ka Allah. Kaulâ bâri' ngopi nèng è bârung. Jhâ' kaulâ lebur ka bârung. Ètanya'aghi, "Ma' antaran bârung?" Karna kaulâ nèka terro ngajhiyâ. Ternyata ngajhi nèng è bârung ollè-ollè, Pa'. Napa ollèna? Ghu-lagghu, kaulâ pon mellè kopi dua setengah. Bi' roko', bi' nasè', èbitong kabbhi 15.000. Ghi' ghu-lagghu. Kaulâ pas aghâghâ, "Ya Allah, engko' rè ngakan ghi' ghu-lagghu la 15.000, padahal sholawat abâ' bân istighfar abâ' dâ' ka Allah nèka ta' dâpa' 1.000 kana." Berarti kaulâ bi' sampèyan andi' otang dâ' ka Allah. Èngghi napa bhunten? Nyabâ kaulâ bi' sampèyan nèka otang ka Allah. Kamma ropan èberri' dhâ'ârân, ta' osa mènta ama'siyat, ghi' èberri' bi' Allah. Nèka para tarètan. Èngghi? Dhâddhi, solat kaulâ sareng ajunan nèka dâ' ka Allah, nèka mènangka sokkor kaulâ sareng ajunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhât sanèka, mon acarèta masalah syariat, jhât bâ' katondhu. Karna ghellâ' pon tobuk. Dhâddhi mon ma'lè bâdâ ollèna, ma'lè sè ghellâ' pagghun bâdâ, sè samangkèn jhughân ma' ghi' bâdâ. Nèka para tarètan. Dhâddhi pagghun adu'a dâ' ka Allah, moghâ-moghâ husnul khotimah nèka penting. Padâ ta' onèng, kaulâ sè manjheng ta' tao kèya è ajunanna Allah, sèra sè paraddhu dâ' ka Allah. Kaulâ tekka' pon abân-sorbân nganèka kèng pon ghun istilah ghurâ. Kadhâng èolok ustad sè abân-sorbân. Sampèyan mon entar compo', bingong. Sè kemma sè ustad jâ nèko bingong. Jhâ' kaulâ aos-kaos asalebbhârân kantos tello parappa'na. Bâri' malem nèko bâdâ orèng ngonjhâng. Nèka dâri Jhurâng Sapè. Kaulâ ta' kennal kèya. "Assalamualaikum." Kaulâ, "Waalaikumsalam." Nyarè pasèra? Nyarè Ustad Zainullah, jâ. Oh, èngghi. La èngghi, bâ' ka'dimma, jâ? Ustad ka'dimma? Bâgi kaulâ. Pas iyâ, Pa'. Jiyâ, polana sè lebbhârân bi' akaosan. Ai, ma' lopot, mending èbhiner rè kojân. Kan, pèyan dâri kamma, dâri Jhurang Sapè. Ma' onèng, nèko èbhiner èpajhâtèn. Uh, can kaulâ panitia sè ghi' bherri' bhiner, ponapa? Nèka. Ternyata, bâ, ma' para' abâr sè lebbhâr rè kowa. Dhâddhi nga' nèka, nèka ghun-ghun istilah. Padâ ta' onèng kaulâ sareng para ajunan adu'a dâ' ka Allah, moghâ-moghâ husnul khotimah. Ngghi, mangkèn nèka kaulâ onèng panjhennengngan salèng, mangkèn nèka dâpa' ka jhâman orèng padâ ta' parcajâ ka tarètanna. Buktèna mangkèn sobung sè abâto, padahal onèng kaulâ bânnya' sè jhubâ' bâto kèng ètahan. Karna tako'. Lho, lho, corona rèya iko. Nèka mangkèn nga' nèka. Osom orèng han-nahan. Anapa? Tako' èsèngonèn corona. Bâto bân yu. Kang, bâto bân jhâjhu bâto. Ètahan nèka bahaya. Tako' èlahan è adâ' è budi soro'. Oh, arèya ma' bânnè corona, arèya compet, bah, katondu. Nga' nèka. Dhâddhi, Torè pon, tobat, tobat, dhigghâl pon Allah sè aparèng nèka sanèka para tarètan. Torè, dâ' budi aghi' kaulâ sareng para ajunan adu'a terros dâ' ka Allah. Moghâ-moghâ èpasalamettâ sana' poto sasadhâjâna nèka. Padâ ta' onèng masalah husnul khotimah nèka padâ ta' onèng. Torè mangkana jhâ' sampè' nyèya'an tatangghâ. Jhâ' sampè' nyèya'an tarètan. Nèka bânnya' tarètan dhâddhi bhâlâ, dhâddhi tarètan dhâddhi moso, moso dhâddhi tarètan. Ghun ghârâ-ghârâ dhunnya, padahal san matè dhunnyana ta' èkèbâ. Èngghi napa bhunten? Sè rebbhu' ghun paghâr, wah. Paghâr sè rebbhu'. Bâ, arèya anu lambâ' jhâi sè namen. Wah, jhâi, jhâi, jhâi sapa? Engko' sè namen rèya. Ngono sè rabu. Sè rebbhu' paghâr. Padahal san matè bi' ghâr-paghâr ta' èkèbâ. Palèng ten mon bâdâ kaju rajâna èpoghâr ghâbây dingding arè ghânèka pèra'. Lha torè, jhâ' arebbhu'ân masalah dhunnya sampè' atokar bi' tarètan. Empon. San pon nga' nèka, nèka sèra sè nolongnga. Sobung. Mangkana sèttong bâkto bâdâ can kaulâ sabbhân, bâdâ saorèng kèyaè nèka amolota. Cabisaghi dâ' karo Ghustè Kanjeng Nabi, ngobu embi'. Can kèyaè, "Dinah, Cong, engko' sè ngobuwâ dhibi', engko' sè mellèya, engko' sè ngopèna, ta' osa bâ'na." Bâtighâl kèyaè abdhina, "Ella, dinah engko', engko' terro ècabisaghi ka Rasulullah." Akhèrra èopènè embi' nèka tello bulân lempo, san pon lempo, nyoro tokang bellè. Napa nyamana? Jâgâl. Jâgâl, bellè. Tang embi' jiyâ ghâbây molotan dhâggi', ghâbây ngormat Ghustè Kanjeng Nabi. Ternyata san èbellè, nèka san ghi' ta' potong ora ètatèng. Ètengghu bi' kèyaè. Dhu, dhâddhi bâthang nèka. Dhu, bâthang rèya, ta' essa rè èbellè. Akhèr kèyaè nèka sè pon alèm nèka ghellâ' nangès agingging. Aberruy, nangès tèghâr aghulur. Sobung sè bisa mambu, santrèna ta' bisa. Ambu kè, ambu kè. Ta' bisa pagghun sè nangès. Akhèr Bu Nyai turun tangan. Kèyaè, torèna jhâ' sanèka, todus ka ommat, dhika pon pimpinan ommat, nè' wa' ghi' nangès pèra' ghun masalah embi' ghânèka. Akhèrra kèyaèna manjheng. Nyaè, santrè kabbhi, engko' rè nangès, bânnè polana masalah tang embi' jiyâ. Bânnè, engko' tangès, tako' tang nasib ènga' embi' jiyâ. Matè ta' ngèbâ iman, matè ta' paraddu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ècabisaghi dâri adâ' mapan, bulu pon mapan, èbentuk pon bhâghus, bhâdhân pon bhâghus, sè ngopènè kèyaè, ternyata ècabisaghi Rasulullah. Ta' paju dâ' Rasulullah. Anapa? Dhâddhi bângkai, dhâddhi bâtang. Can kèyaè, engko' tako' nasib ko' nga' rèya, engko' la èkoca' kèyaè, engko' la èkoca' ustad, engko' la bisa menundukkan bânnya' orèng. Tako' matèna engko' matè ta' ngèbâ iman dâ' ka Allah. Tako' tang matè rè nasib èkadhi embi' rèya, ta' paraddu tang ibadah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ta' paraddu tang ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Nèka sè èkatangès sareng kèyaè. Mangkana kaulâ sareng para ajunan, sè pon hebat, torè jhâ' bat-mahebat. Sè ghi' ta' hebat, jhâ' aromasa ta' hebat. Jhâ' rèng polana mon mangkèn nèka rèpot. Mon ta' entar masjid, jhârâng entar masjid, jhârâng abhâjâng. Ho, bhâjâng, dhâddhi apa bâ'na mon ta' abhâjâng? Ghi' sè cobâ san matè kowa. Pon ngètèk akhèrra sè ta' abhâjâng, bâ' nyoba awudu. San pon awudu, abhâjâng. Ma' buru'na. Dâ' remma bingong. Oh, ma' buru'na bhâjâng. Dâ' molaè bâri' dâ' emma. Tarètan jhâ' sanèka'an. Dhâddhi mon bâdâ tan-tarètan sè ghi' ta' abhâjâng, yâ jhâ' asolat. San pon asolat, ta' osa co-koco. Macapa jiyâ marèn san bhâjâng. Palèng maca bismillahirrahmanirrahim. Èlatèna jhâ' ayo ngèjhung sanèka. Allahu Akbar. Ngacerpat ngatèmor. Masa sanèka? Kan enten ghi maca Fatihah. Taon maca Fatihah. Pon maca Fatihah. Nèka kaulâ bâri' bâdâ orèng non-muslim, orèng Hindu maso' Islam. È compo' nèka. Akhèr ajhâr abhâjâng. Bi' rajina noro'. "Ustad, ka'dinto ajhârâ solat." Oke. Nèka Hindu pon buru maso' Islam. Ghi' buru, termasuk kaulâ sè nyaksèyaghi maso' Islam nèka. "Kalau baca sholli gimana, Ustad?" Oh, can sè binè', "Jhâ' rèng lucu nèka, Ustad. Maca usolli ghun teppa' ka swallow," can. Ngoca' kaulâ, "Ajiyâ bânnè solat, Mas, ajiyâ talèn sandal." "Wah, empèyan sala, Lè'," can kaulâ. Nèka kan ghi' mu'allaf, ghi' tèghâl. Maca Fatihah ta' onèng. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoca' kaulâ, "Bagus," kopi kaulâ. Jhâ' anu mon ghi' buru maso' Islam, pon ètonton jhâ' jhilâ ghi' ghârrâ. Jhâ' kadhâng sè pon Islam nèka mon ta' dhuli abhâjâng, ghârrâ kèya. Uswalli, uswalli, swallow. Lopot kèya. Dhâddhi, ma' taghâr mu'allaf. Mangkana mon bâdâ tan-tarètan tatangghâ sè ta' asolat, ri'-bâri', ri' onèng pon seppo, "Mara, Ji, abhâjâng, Ji. Ko' ta' tao maca apa?" "Iyâ, maca bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim." "Iyâ la ta' arapa." Dinah pon jhâ' panglo. Allah. Allahu Akbar ta' teppa'. Allahu Akbar. La dinah. Ta' sah, Ji. Allahu Akbar. Ya, aduh. Allahu Akbar. Iyâ, la dinah kaulâ abhâjâng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, taona ghânèka. Pon dinah, ghânèka pon pakon. Ta' napa. Essa, ta'? Essa. Attahiyat pas èpalanjhâng. Attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Lanjhâng ghâllu. Mon sè ta' onèng, attahiyatu lillah. Bhender ghânèka pon. Attahiyatu lillah. Aslina attahiyat nga' ghânèka. Attahiyatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Essa. Essa. Ta' osa maca usolli, ta' napa. Anu, kaulâ anu, ca'an mon rèng atakbir nèka kodhu niyat abhâreng. Kaulâ taghâr ngabi' samèter sè atakbir, Ustad. Allah, ta' dhuli dâpa' è kanto. Usolli, usolli fardhu, usolli fardhu Allah. Èngghi napa bhunten? Mon can lambâ' orèng atakbir nèka niyat kodhu abhâreng bi' takbir, muqtarinan bi fi'lihi. Ta' kodhu sanèka, ten, Pa'. Empèyan mon jhât pon ta' dhuli bisa sè takbira, niyat kaadâ' la matè. Niyat kaulâ abhâjâng dhuhur empa' raka'at lillahi ta'ala. Takbir, Pak. Allahu Akbar. Pas abit-abit, ta' polè taghâr èolèng. Allahu Akbar. Abit ghâllu. Kan ta' repot. Salat itu indah dan mudah. Ghâmpang. Abhâjâng nèka ghâmpang. Ta' bisa manjheng, toju'. Ta' bisa toju', sarèng. Sarèng dâ' remma, ngonjhur ka bârâ' napa mèrèng, dâ' dâjâ. Nèka, otabâ dâ' tèmor, bhâjâng nèka. Ta' bisa, ngangghuy keddhep. Ta' bisa, ngangghuy atè. Ta' bisa, torè bhâjângaghin. Bhâjângaghi pon mon ta' bisa. Jhâ' kan ghâmpang salat nèka. Nèka para tarètan. Alhamdulillah. Nèka Kè Ali Zamzami ampon rabu. Nèka para tarètan sè bhâdhân kaulâ hormatèn. Nèka ta' repot bhâjâng kaulâ sareng para ajunan, ta' repot. Dhâddhi tan-tarètan sè terro asholat nèka pon ghi' ta', "Dhu, dâ' remma, Tad, bâ' ghi' ètarèma'a. Kaulâ bâ' ghi' maso' sowarghâ. Jhâ' rèng kaulâ molaè ghi' kènè' nèka ta' abhâjâng. Buru enga' mangkèn nèka sè abhâjângnga." Ghi. Ghi, ta' osa kobâtèr, tarètan. Wah, marèna acarama polè, rè, enten. Beliau nèka doa. Sanèka. Pon. Bâ' maso' sowarghâ kaulâ, jhâ' kaulâ buru enga' mangkèn. Pa', Bu, urusan maso' sowarghâ nèka urusan Allah. Sobung orèng onèng maso' sowarghâ samanten ta' onèng, teka sè abhâjâng ta' tao. Dhâddhi kor pon abhâjâng, malaksanakan tugas bhâjâng. Dâ' remma, samampuna. Allahu Akbar, samampuna. Mon ta' bisa, atayamum. Dâ' remma tayamum? Nèka bahas fikih kaulâ mangkèn. Dâ' remma tayamum? Ghi' tayamum ngangghuy abu. Nèka niyat kaulâ tayamum, sanèka pon kaangghuy ollèna solat. Doa. Nèka para tarètan. Pa', Samangkèn ompamana kaulâ junub, malem teppa' ngambil, misalkan. Pas ta' bisa nyèddhing aèng kaulâ. Pas atayamom, dâ' remma carana tayamom orèng junub? Aghulur ka abu? Enten. Tayamom orèng junub dâ' remma? Ghi' pagghun nga' nèka. Mowa bi' tana. Marè. Ta' èlo. Wuh, kaulâ anu, Tad, orèng awudu' nèka kan sèbâ' nèka soko kaulâ. Jhâ' rèng anangghâlâ kaulâ pas tacakcak ka bhungkalatan. Sowak nèka. Nèka dâ' remma nèka bâ'â sah. Cacèr ta' sah. Pon sanèka perban awudu' korap perbana. Nèka, essa. Ghânèka padâna orèng ngangghuy muzah, ngangghuy sepatu, bro. Essa bâjâ. Enten ta' rèpot, kodhu masa' kodhu rèpot. Tanang, lokah. Nèka pas, ghi pon sanèka wudu', korap sanèka. Bi' aèng. Ta' masalah, ta'. Sah. Ta' rèpot. Bâdâ tengnga sabâ. La para', bâjâ pon tengnga sabâ. Samampuna bisa. Jhâ' rèng-orèng lakè' nèka baina surra war rukbah, ghun. Dâri bujel ka to'ot. Mon ghun kanto abhâjâng, ta' napa, pon. Ngampar dâun, bhâjâng, pon. Mon enten, karowa, pon. Rebbhâ, bhâjâng, pon. Allahu Akbar, bhâjâng dhuhur. Kèng kabânnya'an rèng-orèng ghuru tako' karowa. Oh, cè' masoccè. Oh, bhâjâng nè tengnga sabâ, dâmma'a, ta' la molè anu. Sanèka kadhâng orèng enga' ka karowa. Ca'na solat nèka lillahi ta'ala. Anapa kaulâ bânnya' ma' bi' tan-tarètan nèka bânnya' asolat tapè pagghun ama'siyat? Asolat ma' ghi' bânnya' sè ngèco'an, rebbhâ. Asolat ma' ghi' ngopessan, rebbhâna tatangghâ. Arowa ghuru pon asolat, ta' tao, tapè tadâ' karèna rebbhung ghânèka, tadâ' karèna orbus. Sobung karèna tè-potèna jhâghung, èpacarapat, èarè'. Karna solatta kabânnya'an nèka ngalamon è bâkto dhuhur, ngalamon è bâkto asar. Lèsan usolli fardhol, apa jâ' Allahu Akbar, ghun maca Fatihah abhâreng bi' atè bi' otang rèng-sabhâreng. Arè la bulân Rebbâ, duh, ollè dimma yâ, cè' rèng dhi' otang mènnya' 10 liter. Ollè dimma, kok kaloppaè nèka kabânnya'an. Dhâddhi orèng sampon asujud sanèka, bâ ma' la marè kowa. Ollè bârâmpa raka'at, ollè, anapa, pon? Nèka karna ngalamon. Orèng khusyuk nèka mènta khusyuk ghâllu. Khusyuk nèka sok-makhusyuk kadâ'. Ta' bisa. Empèyan tan khusyuk? Enten. Padâ kèya, Bu. Padâ kèya. Polè pas susu sobung, dhin ana' kènè', apa jâ' Allahu Akbar. Jadi mesti nyarè, ma' padâ bhâi. Tapè latihan kaulâ bi' sampèyan khusyuk dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka latihan. Nèka para tarètan sè parlo kaulâ sampayaghi è dâlem tata cara solat molaè ghellâ' kaulâ sareng panjhennengngan malè bâdâ ollèna ngajhi nèka nga'-kènga'è, enga' bâttalla solat. Nomer pertama nèka di antaranya ghellâ' syarat sahna solat kodhu soccè dâri najis. Mon bâdân najis, kodhu napa sè soccè? Bâdân soccè dâri najis, kalambhi soccè dâri najis, tempat soccè dâri najis. Nèka para tarètan. Dhâddhi kalambhi kodhu soccè. Terutama BH, kotang. Nèka tako' najis, sabâ'. Sanèka, kèng ngangghuy dâlemman. Tako' atakbir, neng è budi, yuyu, atakbir, ngangghuy. Napa? Mokena potongan, Allahu Akbar, agalambir, Bu, jhâ' cem-macem. Bahaya ghânèka. Bâtal solat. Dhâddhi, nèka kodhu soccè dâri najis. Nomer terakhir, kaulâ terro messena ka panjhennengngan sadhâjâ. Terakhir nèka. Nèka nya'-bânnya'an orèng nèka ta' onèng dâ' ka najis. Kamma ropana? Nèka bânnya' neng dhung-ghedhung. Ngala' tempe, ngala' tahu, la pas ngala' dâri tembhâ, ngèbâ dâri pasar, ècabbhur, bah, ghuring. Sret. Nèka bâdâ Covid nèka, nèka bâdâ manfaatta kèya, èbâcco. Tako' tanang orèng ècapo' corona. Padahal jhâ' ta' osa bâdâ corona, lambâ' nèka sarat jhâ' kodhu bâcco. Anapa polana? Najis karowa. Tako' mè' najis nèka. Tako' èngghi mon sè ajhuwâl ta' rabi ru-ghâru. Mon sambi sanèka pas ngala' tahu. La ghellâ' tè'-dântè'an ta' dhuli paju sambi akorkori. "Mbak, tahu, Mbak." "Oh iya, berapa?" "5.000." "Iya, èkala', Mbak." Dâpa' ka compo' pas èghuring, acarana tahlilan. Kan nèser èparèngè. Dhâ'ârân sè saè nèka, dhâ'ârân sè saè, dhâ'ârân sè soccè dâri najis. Saè nèka, dhigghâl pon tekka' napa. Nèka kabânnya'an sanèka, bhâbâng. Ta' osa bâcco la pas èkala', kombi-kombi, adhu, ka ma' nyarè abit. Jhâ' rèng bhâbâng bâdâ bundu'en, la cabbhur. Ampon. Ra-kora. "Pak, enten penting, Pak, kaulâ ngabâlâ ka bu-ibu nèka." Polana sè bânnya' sè adhâ'âr pa'-bapa' nèka ta' onèng, entar konjhângan, entar napa. Padahal bu-ibu ra-kora pèra' èpinda. Nèka bi' jâr èlmaè kodhu maluwâp aèng. Mon ta' èlo, lha mon nga' nèka nè, contona ra-kora, kora nga' nèka. Sret. Bânnya' kapon, cebbhur ka tèmbhâ, crapat. Èyallè polè, crapat. Èyallè polè, crapat. Nèka pagghun najis. Paham, yu? Cara dâ, tèrè. Sèrè sè nangghung najis ghânèka. Mon pas onjhângan rèng 400, èberri' ghuy pèrèng sè najis, dhâ'ârna jhughân najis. Tanggung jawab è ajunanna Allah sampèyan paghi'. Nèka sè kodhu ngastètè kaulâ sampèyan. Cara becco pon, becco. Lè' jhuko' becco. Mon bujâ, Tad? Iyâ jhâ' becco, yu, mon bujâ becco kan pas ghemmet. Andi' malè bujâ alos, wah, arè tako' mè' najis, can. Can Ustad sè malem, wa, la mè' najis becco. Iyâ ghemmet pas. Sobung. Ghulâ becco, sobung. Nga' nèka. Dhâddhi kalambhi kèya mon nyassa panjhennengngan, tèrè. Mon enten, paluwâp. Nèka penting nèka. Paluwâp, tako' èangghuy asolat, solat ternyata ta' ètarèma bi' Allah. Ternyata solat ta' essa. Anapa? Solat kalambhina najis. Anapa ma' najis? Sè binè' ta' tè-ngatè, sè nyassa ta' tè-ngatè. Pokok lè cebbhur-cebbhur, èangghuy pas èsemmor. San kerrèng nèka pagghun ngèbâ najis. Tako' la polong bi' salebbhârrâ ana'. Salebbhârrâ ana' kadhâng akemmè pèra' èsaltè'. Èngghi napa enten? Mon parlo akemmè, coma coraghin, èangghuy. Marè sanèka najis cekka', ècappor papolong bi' kalambhi sè èghâbây solat. San èghâbây solat, ta' osa ètèrè, ta' osa èpaluwâp. Bân pèra' ghun èlang kapon, èangghuy èjemmor. La nèka kalambhina pagghun najis, san abhâjâng, bhâjâng ngèbâ najis, ta' essa. Sèrè tanggung jawab è ajunanna Allah, panjhennengngan sè tanggung jawab è ajunanna Allah. Dhâddhi torè becco, napa nèka jhughân najis. Nèka najis. Sè bânnya' nèka dhung-ghedhung mon ra-kora. Mon neng acara walimahan, Guru? Bânnè taonè mon è kanto. Neng compo' kaulâ neng Maesan, Guru, ah. Sanèka. Dhâddhi becco cè' cappor. Yo, becco. Huh, kah, ma' nyarè ruwet. La dinna, ro. Wah, tamo ya bânnya'. Oh, capo' ta' kacapo' sè mecco aè, wah. Abbâ, kènè ka pagghun najis carana. Mon enten ghi ghuy kran sèram. Mon enten ghi paluwâp langsung. Bâta' pas sanèka. Sanèka carana abersè'è najis. Nèka penting. Ghellâ' pon masalah solat, nomer 2 masalah najis nèka, nèka penting. Najis dâlem sagalana. Oke? Nèka najis nèka penting. Ta' cokop ghuy tisu basah, Guru. Ta' cokop, ten. Kodhu sèram bi' aèng. Sanèka. Sanèka para tarètan, ten kaulâ ta' bânnya' sè sampayyaghina. Namong sè inti-inti kadhi ka'dinto, mungkin sè jarang-jarang èsampayyaghina è jhâman samangkèn. Pon bânnya' ta' patè èbahas, karna ka'dinto bânnya' èbahas neng pesantren, padahal ta' sadhâjâna orèng nèka nyantrè. Kan èngghi, dhâddhi parlo èkabâlâ nga' nèka hal masalah najis, hal masalah solat, hal nèka penting, kodhu ngastètè. Anapa polè? Sadhâjâna èpèntaè pertanggungjawaban bi' Allah. "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Odi'â bâ'na kabbhi, fa innaka mayyitun. Bâ'na bhâkal matè kèya. "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majzi'un bih." Alako apa bâ'na, can bâ'na la alako dâ' remma, bâ'na bhâkal èbâles paghi'. Sanèka, padâ ka èpèntaè pertanggungjawaban sareng Allah Subhanahu. "Wahbib ma syi'ta," cintaè apa bâ'na sè cintaè. "Fa innaka mufariqun bih." Orèng sè cintaè bi' bâ'na bhâkal tapèsa bi' bâ'na. Nèka para tarètan, intina malem Isra Mi'raj torè mabânnya' istighfar dâ' ka Allah. Istighfar bulân Rejjeb nèka sè bâca bânnya' èbâlâi, èparèng onèng sareng ulama, "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, taubata 'abdin dzalimin la yamliku li nafsihi naf'an wa la dharra wa la mautan wa la hayatan wa la nusyura." Mon ta' onèng atanya ka toko, mènta onèng kabbhi ka toko nèka. Dinah ma' ètolèssaghi nèka istighfar è bulân Rejjeb. Aduh, kaulâ sareng wonten ghuy Sayyidul Istighfar. Moghâ-moghâ padâ èsapora dhusa kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ ngajhi ka'dinto dhâddhi ngajhi sè manfaat. Dan kaulâ ka'dinto bânnè aceramah, pon madâpa' dhâbuna ghuru. Karna mon Nabi ceramah ka'dinto dan kaulâ ta' berhak aceramaè ajunan, karna ajunan ampon lebbi saè tèmbhâng abdhina, abdhina ka'dinto ghi' lebbi ngodâ tèmbhâng ajunan. Mangkana dan kaulâ ka'dinto namong madâpa' dhâbuna ghuru, sè lambâ' kaulâ pernah ngajhi, èpadâpa' polè dâ' ka ajunan, tako' pola mè' pola ajunan bâdâ sè kaloppaèn. Saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghin, korang lebbina nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.